Michael Bizwick Usi kapena kuti aka Manganya asankha Mrs Grace Nazitwere. Mrs Grace Nazitwere amene wawanda amene akhale running mate wawo iwowa ndithu Michael Bizwick Usi Manganya. Ndiye iwowa ndithu anapasa 5 minutes anayankhula komano pajamo kondo kubalalika panje. Koma iwo amati afuna apeze chifukwa chimodzi, afuna atiuze fe chifukwa chimodzi chimene iwowa akuyipikisana nawo. Mereka boleh waktu pemabantu Nek kumaso na commissioners ose arrangement anda kumaso Madam Usi di abale ose amene mabwera bana ndikufuna muziwezi chimene chandipanisa kuti ndikakamizike kupikisana nawo pampando wa president chifukwa chonena kuti atanisankha kukhala running mate Dr. South Claus Chilima kukhala polisikondera ndikukhala ndikupata kugwira nawo ntchito ndinaphunzira zambiri ndinabadilizwa boma mwa njira ina nditalowa boma ndinalizwaso boma mwa njira ina ngozi itachitika ndikusakira kukhala vice president ndinaba kuona zina ndinabadilizwaso boma kuchokera mwa njira ina malika kumbira kwa ntchito a president akatipasaso udindo waukulu Minister of State for Public Service Delivery mwanjira ina kuyang'ana ntchito zonse za boma zikuyenda bwanji. Ndithokoze Dr. Chilima potitengera kudali zimene zatiphunzitsa zinthu. Ndithokozenso Dr. Lazarus Pakati Chakwera potikhulupirira kutipasa ku Vice President. Komanso ndikutipasa kuti tikhale Minister of State. Chimodzi chimene ndikufuna kuti ndichite sizambiri. Manifesto ambiri yonsewa ndi abwino koma chimodzi chimene chikupangitsa dziko la Malawi kumasauka kumazungulira anthu samakhala pa mbuto yake. Aliyense akakhala pa mbuto yake Malawi will grow. You will find kuti munthu ali apapa udindo wache ndi is a professional civil servant. Koma ntchito yake sadagwire bwino chifukwa wandala amene ali mphamvu koma nzeru za izi alibe afuna azimupanga forceful to do things. That is why today muona kuti mapromotion akamachitika anthu mulomona achoka pa mbuto yawo au pa mbuto ya zao. Muzaona kuti fetereza tikagawe fetereza mafuta ukauka alipo yeye achoka pa mbuto yawo akawa mbuto ya zao. Mdziko uno aliyesa akakhala pa mbuto yake ndikuchita zinthu mwachilungamo Malawi ikwera. Chimene chikusowa Malawi muno is to do things right. Basi, to do things right. Komanso kusimikizira ni America. I know very well that this election is only one winner. Sio sana kapana. Ngona kuti aliyesa akuzekele winner
komanso akali ndi plan B ndikaluza chitali. Chifukwa B akati ndiwina akalephera ndizipilipiti ntchito iyi Mulungu amaloza kuti ndifuna uyo amaloza waloza ndimawu amenewa zina zinakula kunjakulisa tile nthawi ndikuthokozeni komanso kupiteni banja kwa Mulungu kuti ntchito imene mugwirani makhala pa mpando wa Mulungu musalole aliyense kubwera pa mbuto yake mbuto imeneyo yake ambuya ngaliseni zokwambiri. Commissioners of the Malawi Electoral Commission, onse ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission motsogozedwa ndi Bambo Pesi CEO ndikuwempheni mwa umbiri onse akumega kugwira bwino ntchito ake You are doing a commendable job, very excellent. Komanso olemekezeka, Right Honorable Michael Bizwigusi, amene muli aspiring candidate, Madam Gusi, komanso onse amene akutsatirani no aspiring candidate athu motsogozedwa ndi Bambo Habe Kondowe, mlembi wawo yazade alirandu adolankhani onse amene muli pano anzathu a brass band amayi ndi abambo mawa wabwino. Choyamba m'malo mwa bungwe la MEC ndikuthokozeni inu olemekezeka Dr. Usi amene mwadzionetsera mtundu wa Malawi tsiku la lero kuti mukufuna kupikisana nawo pachisankho chathu chimene chikubwera pa 16 September komanso a running mate yanu. Izi zimene mwachita tsiku la lero ndi mbali imodzi ya ufulu wanu umene muli nawo pa ndime 40 ya malamulo athu a dziko lino kapena tinene kuti constitution. Izi zaonetsera kulimba mtima kwanu pakati pa Malawi ochuluka ndipo ndi chinthu cha mtengo wapatali. Izi zimene mwachita ife tikukufunirani zabwino zonse. Amapitako ndimafuna ndiyankhule kwa mphindi yochepa ndi inu amene mwatsatira akandideti athu lero kungotsindikizira kuti ntchito imene yachitika lero kupereka mapepala komanso ife kulandira mogwirizira sizikutanthauza kuti ntchito yathera pamenepa. Monga takhala tikufotokozera mbuyomu tikamaliza kulandira mapepala kwa makandidate aspiring candidate onse commission ikakhala pansi kuwunikira mapepala amenewa modekha mwatsatanetsatane kuti titsimikizire kuti zonse zofunikira pa malamulo zilipo zomuyenereza munthu kuti akati kupikisana nawo pa chisankho cha president komanso kuwonjezerapo aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala.